Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table wey be say we wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. The first one na the one wey be say we dey receive from this Nobel laureate wey be say im name na Professor Wole Soyinka, wey be say e send across as a warning to this assumed Buhari concerning Igbos. And the title of this one talk say, "Igbos, dem no be slaves." This one na the message wey be say Professor Wole Soyinka send across to this assumed Buhari. And after this very one, we still get another one again wey be say we dey receive from human rights lawyer and also social media commentator wey be say im name na Mike Ozekhome SAN. This one na the one wey be say e dey send across again to this assumed Buhari-led administration, say the issue wey be say e dey face us for inside this country, e go beyond this Twitter wey be say e take dey worry everywhere dey go. The thing wey be say e dey needful to do a time like this na to make sure say e dissolve this very country, Nigeria. And the title of this one talk say, "Go beyond Twitter ban, dissolve Nigeria." This one na the message wey be say Mike Ozekhome SAN send across to this assumed Buhari. All right, before we go ahead to read out the full content of this news, in case today na the first day wey be say una dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make una no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we dey bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us for the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. Without we no waste any of una time, make we do small reading, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say Nobel laureate wey be say im name na Wole Soyinka, e don soften im own initial stand wey be say e take against secessionists for inside this country, Nigeria. And e also go ahead to talk say both Biafra and Yoruba nation agitators say dem no be slave, and na the right thing na im dem do wey be say dem take call for self-determination. And still on top of the matter, dem come talk say for inside the statement, say Professor Wole Soyinka also condemn the use of force against the agitators. As im talk say the responsibility of the leadership na to make sure say dem persuade dem wey be say dem go take look at the issue wey be say dem raise by this very group of people and also address all of them. And as we put our hand deep again, e come talk say time don reach wey be say we suppose to dey think outside the box, because a lot of people wey be say dem no go do like that, say dem no go find place to land when the time reach. All right, my great and wonderful people, na only this one we fit take from this news wey be say we dey receive right now from Professor Wole Soyinka, wey be say e dey send a message across to shift im own position for this one Nigeria to another place wey be say e dey address this assumed Buhari-led administration, say Igbos and Yorubas say dem no be slaves. If at all say dem ask for their own right to live, say dem deserve am, no be something wey be say na do or die affairs. All right, before we leave una now, make una share una own opinion with us for the comment section. The reason why e be say we carry this news come up out be say, for all of us to understand say when we never start to dey beat the drum, na im you no go see people wey be say e go dance. When the drum don start, you go see am say a lot of people dey wey be say dem hide their talent of dancing. Na wetin dey happen to people like Wole Soyinka na im be this very one. We believe say na all these people na im hold Nigeria ransom. This one Nigeria gospel wey be say dem dey preach ever since. One Nigeria, united Nigeria, Nigeria na indivisible entity. Right now, I think all of them now don dey see the reality of this whole thing wey be say we dey talk ever since, say for us to remain in this gospel, this one Nigeria of a thing wey be say all of them dey preach ever since, with this Fulani caliphate, e mean nothing than death. I believe say all of them don dey see am one after the other. Na still our prayer say the light and the fire wey be say e dey burn all of them one after the other now, wey be say e dey make them dey talk the truth now, e go still continue to dey burn higher and higher, so that all of them, where they hide theirself for inside their shell, they go dey carry theirself come out one after the other. This one na the beginning. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una do the rest for us for the comment section, even as we move down to another news. And moving on again, we get this one wey be say we dey receive from this human rights lawyer and also social media commentator, wey be say him name na Mike Ozekhome SAN. And the title of this one wey be say we dey receive here talk say, "Go beyond Twitter ban, dissolve Nigeria." This one na the message wey be say e dey come from the senior advocate of Nigeria, wey be say e send across to this assumed Buhari-led administration. All right, make we do one or two reading, then we will conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say human rights lawyer and also social media commentator wey be say him name na Mike Ozekhome SAN, e don ask the federal government of Nigeria say make e make sure say e go beyond the suspension of microblogging site wey dem dey call Twitter and dissolve the Nigerian people, wey be say e don become so allergic wey nobody wan see or even hear about. And still on top of the matter, dem come make us understand say the senior advocate also talk say the federal government of Nigeria dey try to make sure say e cover up e own atrocity from global exposure. And na the reason why e be say dem decide to suspend the operations of Twitter for inside this country, Nigeria. And again, dem come talk say Ozekhome, e make this very statement known on Friday wey be say dem title "When a Tottering Government Twiddles Twitter." And as we put our hand deep again, e come talk say, well, e no dey surprised say the federal government of Nigeria say e suspend Twitter operation for inside this country, Nigeria. Abi you dey surprised? Na the question wey be say e dey ask me and you, na e be this very one. And e come talk say e don always dey talk am say this government get a very light skin for criticism, and dem no go fit take any blow from anybody, but dem dey delight theirself always to dey give blows to adversary, whether the one wey be say e dey real or even the one wey be say dem even imagine. And still on top of the matter, dem come talk say this government, dem come know now say Nigerians, dem don dey express their own pain and also protest through Twitter. By the way wey be say dem take dey tell the whole world how Nigeria take dey treat dem, dey turn everything for inside this country upside down by corruption and every other things wey be say dem dey do, wey be say e no go in line with the law. And this one, e fit call am extrajudicial killings and executions of a lot of people for inside this country. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this news now wey be say we dey receive right now from the senior advocate of Nigeria, wey be say him name na Mike Ozekhome, na him be this very one. And before we leave una now, make una share una own opinion with us for the comment section. The reason why e be say we carry this news come, just for us to understand say a lot of people don dey get interest for the cry of Nigerians. Yes, a lot of people wey be say dem don shut their ears ever since. Now dem don dey wake up to the reality. So why are we saying this thing? It's just for us to encourage one another, say make we no relent now. Honestly, as you and I don already know say everything get time and season. When the time reach, wey be say God wan deliver the people of Israel from the hand of the Egyptian, which is Pharaoh, e get time wey be say e take prepare Moses to come outside. Yes, among these people wey be say dem dey call themselves the founding fathers of this their united Nigeria and also this indivisible entity of Nigeria, na dem God will still use as an instrument to make sure say e get us free from the hand of these very people. Yes, na so e be. Na inside Pharaoh house, na im dem for bring Moses up. Na inside this Nigeria, inside this Aso Rock, among this presidency, na dem go still use their hand to cause the thing wey be say yes, e go let each and every one of us go. Mark this very word. God don dey on this matter. As you see am now say, this Pharaoh wey e dey Aso Rock today, wetin deaf e ear wey be say e no dey hear for anybody? Na God dey e ear. E shock you? No let am shock you. Dem say the death wey e wan kill dog, you know wetin e first dey do for e body? E will remove e ability to smell. Now, international community dey talk. Nigerians dey cry. None of them dey hear. Rather, dem dey grow muscle and strength on top of their own ignorance and shame. We want all of us to understand say this one no be the work of man, na God na im dey at work. So make all of us relax, because he even talk am say he will fight our battle, we will hold our peace. Na so e talk for Exodus 14:14. Na the battle na im dey go on for inside Aso Rock and even outside. When e be say e dey make Femi Adesina and also Lauretta Onochie and Lai Mohammed and so on and so forth. Even this Abubakar Malami, when e be the Attorney General of the Federation, all of them dey gather muscle on top of their own shame. Then make we watch them fall. Na so e be. They say pride come before fall. Yes, na the time of their pride na im be this very one. After this moment, na their fall na im dey very certain. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una own opinion with us on the comment section. And before then, in case today na the first day when e be say una dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell when e be say dey near am, so that anytime when e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way when e be say take dey support us on this channel, na the same way when God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part of this great family, when e be say dey help us dey share this broadcast anytime when e be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg make you no forget to help us share this very one so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world. Because we believe in one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.